Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Julai 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniya bórot Arkanot soledde hálotor uore. Gota hailla lóti duniyar international media ar international breaking news óiye de, ziba Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei asé, íbar janazar mazé duniya bóror dec ókkol manúic ókkol córik ódde yíanor mutallek. Iran, Israel, Amerikar dormiyanor mazé lorait Iranor raza cóhid óiye de Supreme Leaderor janaza fúañti fúañti fori no fele lorair hálotor mazé ehóno lorai mukammal hótom no, yar baade yó 4 tarík lóti 9 tarík fán íbar janazar mazé takriban 2 miliyónottú 3 miliyón foijjonto manúic ókkol janazat córik óibolla Iranor hókumote intizam goijjé. Ar gota hailla lóti duniya bóror decór delegation ókkol házir ór, kessú decór raza ókkol ar kessú decór hókumotor official delegation ókkol ar kessú decór dormor minister ókkol, parliament speaker ókkol. Héçe bútore Al Jazeera report mutabek ehón foijjonto 70or uore dec ókkolor official delegation giyé de asé. Ar zeéñtte Irane am dawot diyé, Europe dec ókkolore am dawot no de, Africa, Arab, Asian iínoré am dawot diyé. Ar delegation foóñsibar fúañti fúañti Iranor hókumote intizam goijjé de fottí decór delegationoré, ziba Ayatollah Khamenei Supreme Leaderor maiyot muruda asé, híbar muúntu ziyarot goríbolla fúañti fúañti ek ek decólla uggúa uggúa mokorror goijjé, Kuran Córifor ayatoré tilawot goijjé. Ayatoré endilla basi basi mokorror goijjé, ze decór ze koumor zendilla hálot, héndilla hálot loiyaré héçe bútore dustó, fúañijja, ducmon ar mazé maijja iínor uore yó mustokil ekkán mustokil logically buzí fare de nizam tagiyaré héndilla message zade héndilla mokorror goijjé. Héçe bútore tinnán woja zorur muúntu rakíyaré goijjé. Ek lomboror mazé Iranor Supreme Leader Ayatollah Khameneir uore muhábbot raké de híyan uçíyaibolla duniyar muúntu duniyaiye. Dui lomboror mazé political agenda asé, ziyán ehón janazar programot intizam goijjé de híyanor mazé. Tin lomboror mazé ittihad, ittifak, muhábbot, adoror. Yar baade zoruri hóbor óiye de, ehónor Bormar Min Aung Hlaing military hókumotor delegation ó Iranor rajdán Teheranor mazé Ayatollah Khameneir janazar programor mazé córik óiye. Héçe bútore Bormar security advisor íbar matahate delegation aiccé de. Iranor sorkarir media report mutabek, ziba Bormar mazé uggúa cántir salamotir minister ziba Aung San or matahate asé, hé religion híba loiyaré U Tin San hóde íbar matahate ar mustokil Iranor torfóttu Naypyidaw mazé dawotnama yían foóñsai de yíano BBC hóboror mazé leikké de asé. Ar hás goríyaré Bormare dawot diyé Irane, ar Iran adde Borma Amerikar matahate ducmon hísafe asé de héndilla dunuyan dec. Iín beggúlun hoói baade ehón kessú NUG ar Mogor media ókkolor mazé yíanoré boçai coçai propaganda fitna cókol loiyaré estemal gorér. Kiyólla Bormar delegation Iranot aiccé de híyanolla ar Irane mustokil dawot diyé de yíanolla. Aró beci dhoilla ilzam ókkol lagar kitti media mazé lekédde Irane Bormare larair húfiyator uore pelin ókkol de, sóru saman ókkol de, zin 2024ot 25or mazé Irane ekkán jaáñs loiyaré hátiyaror sóru saman ókkol Bormar mazé di feçáiye, zin beci thiañr, hén hoiyó ilzam lagadde asé. Ehón duniyar hálot ar hás gorí Bormar hálot endilla ógiyé goi de, siyasot politics sára uggúa niyas foijjonto ezzone ar ezzonoré laboliyaré nofela. Hétolla ehón ze dec, ze koum, híinoré buzí buzí thaimor uore siyasi policy estemal goríyaré mumikká boçer híin kamiyab ór, ar ziíne zorurot no buzér ítara aró mikká zargói, zendilla Rohingya koumor hesiyot. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Rohingya koumor somajor mazé borbadir sobob hísabe gelde hoyek bosóror bútore hoyekkán ciz adot ógiyé de, íin noóile Rohingya koumottú cánti noaiyé. Zendilla Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé kúnakúni ar dec duniyar mazé asé dé Ruáingga ókkolóttu gali gulóic, ezzon ar ezzonor bodnam gorón, ezzon ar ezzonolla bóliyaré háñsorot gorí óiya noóiya elzam lagon. Iínor endilla adot ógiyoi goi dé, goróiya ókkolóttu nogoríle hóf nomoré, ar iínoré soóiya fúnoiya ókkolóttu nosailé nofúnile hóf nomoré, héndilla halot ógiyoi goi. Goto háilla lóti Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé aró uggúa murda lac zibar gola foijjonto haçi félaiyé, matáre alok gorí félaiyé. Zogora di cóhid gorí baade letrinor gañtor bútore gólai di háñzai félaiyé. Takriban añzi giyé goi dé hoóddin lóti óiye hóbor sára accíl. Acanokot goto háilla letrinor gañtottú lacoré niyalaiyé. Yarbaade Bangladece tahkik gorér, ar ehón foijjonto Ruáinggar somajir riport mutabek íba uggúa Nurulla farar nojuwan fua ziba muhajirin Ruáingga kemor mazé táke, Ruáinggar uggúa tonzimor sáñti membor. Yarbaade íbaré zibáye kotol goijjé, híbayó ar uggúa tonzimor mazé ham goré, zibáyó Ruáinggar tonzimot dé. Ehónor WhatsApp Universityr riport mutabek ekzon loi ekzon tái tái ducmoni accíl, tái tái dusti accíl, afosor mazé eganaiyó. Yiánor zoriya mamela yián goijjé hén hoiyaré kessú endilla hóbor ókkol niyolodde asé. Mukammol sóiyi né golot yián honikké hoi nofaré, mogor afuwa hísafe ehón somajor mazé goto háilla lótiyaré social midiyar mazé gañtottú tulédde murda híbar lacoré dahái baade lótiyaré Ruáingga koumor somajor mazé bicí dhoilla hálot ókkol bodoli giyé goi. Ziínor wojá sirif sai fare dé, fúni fare dé, buzí faribár honó wojá nái. Endilla hálot Ruáinggar somajor mazé ógiyoi goi. Hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé zeto dhilla kúnakúni óti hóraf mamela asé, iín beggúlun dui gurufór dormiyanor maincór bútore ó, mogor bodnam adde nuksan fura Ruáingga koumolla bóliyaré ó. Hétolla ehónor douror mazé e Ruáingga mozlum koum ibálla bóliyaré Mog Borma ducmonottú aró nizor koumor bútore ziín niki dhai guruf parti ókkol asé, iín óiye dé bodda ducmon. Ar zeéñtte e Ruáingga koume ítarattú jan cúçai faribóu, héeñtte e Ruáingga koumor cántir niyac loi faille faribóu dé. Eçé bútore ar kessú óibar nái. Kiyólla edda hottú hodún maincé kucíc gorédde Ruáingga koumor bútore soledde fitna iínottú nejat diyaré, aman cánti somajor mazé aibálla bóliyaré kucíc gorédde, hítarar tamam foittó dinor kucícoré sirif ek niyacor mazé hótom gorí dé, endilla hodún mamela gorí goríyaré. Hámica Ruáingga koumor somajor mazé háram hoóiya ókkolé hálal hoóiyar zindegi háram gorí dé, hóraf gorí dé. Duniyar mazé Islam din mukammol ói baade zaá kessú duniyait óibou, iín dinor hissá noó, tarikor hissá. Yiánor mazé dine honikóttu sówal ó nogoríbou. Tuáñr tuáñttú sówal óibou dé ki nizor amalor uore, nizor háisiyotor uore, ziín ehón soledde hálotor wakiya ókkol asé, iínoré somajor koumor buniyadi ciz banaiyaré ekzon ar zonoré kotolor hissá banonnan. Yián óiye dé borbadir sobob, ziyán Ruáingga koumor somajor mazé soler. Iín beggúlun Ruáingga koume fottí zone dilor mazé ekkán añdá biccác ekin rakónor wojár zoriya e hálot iín bonedde. Motlob, añdá biccác gorá yián ekkán nofsiyati endilla dhoóñr biyaram de. Golotoré sóiyi buzé, katiloré lidar buzé, tabis doiya mazahabi manúic ókkolóre bodda alem buzé, lutmat goróiya dhaháit ókkolóre lidar buzé, ziyán ehón Ruáingga koumor somajor mazé aksoriyot 95 parsent foijjonto hálot bodoli giyé goi. Hétolla ehón Ruáingga koumor somajor mazé beci issá edda hottú kúnakúni ar edda hottú gali guluc. E adot iínor zoriya maincóttu duniyaittú malumat ói zagói dé, e koum ibáre bála honikké porworic saásita nosiyot goróya nái héndilla mane. Mogor Ruáingga koumor somajor mazé fottí zon zon buzóiya, nosiyot goróiya, ar zonoré mana goróiya, beci buzóiya boni giyé goi. Buzíte buzíte aijja hoddin lóti óiye dé Mongdu Busidongor mazé militari adde Mog bagir dormiyanot soledde larái loi ehón nizor hissá banai féler, hozzone social mediat lekér, ar hozzone híinoré foriyaré fúnar. E zalem ducmon Mog bagiye ziyán sar híyan Ruáinggaye gorí der. Ehón soledde Mog bagi adde militarir larair mazé Ruáingga militarir fúañti hissá der hén hoi zútha ilzam lagar híyanoré óiya banai der. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.